Kadom donatum ilitum karbiang longlong ilitum karbi pen ka prek akhai tame pinaan akhai atum karbiang longlong ke do pik lason tak si isi video viral do nang litum da theklong pop boro ajati tumbang ilitum karbiang long acm mate mla lo tuliram ronghang lapen himanta aphan go back bjp go back lapen lam kang lit aname kaning je la puson do labangso a video nang litum da theklong ji boro atum ke duadim si katharle ji la puson si alang litum kaning je ason alang litum nilitum along le nilitum ke duadim nang ji pusi kaning je la si labangso lam aputhak ilitum langdun sinang langle prang nang litum han kachuru pajerlo Nili channel pusita me 10,000 subscriber mate 10k subscriber ke le alu lasila nili channel long ka subscribe tang atumphan aname churo par piklo lapen non nang ke langdun bom subscribe kre tumphan pusita me churo par piklo lapen nang litum antame subscribe kang denon atima litum karbi social media long ki claim tum do pik pusita me kapa prang don bang kom som son la lasinang litum han chuning rilo Tang litum a video le lang phirlo na Hey,
ilitum karbing long long a CEM mate MLA alangli Dr. Tuliram Ronghang alangli ke claim tanga kam pusita me dupiglo lapen ke claim tanga kam anbang ge litum churunang gi alangli claim lo bonta me alangli ke claim kle ke thedung akam asai alangli ke claim kle dola ilitum kar i handbrake lapen ilitum aning kanwang mate arni wang thak akar i akachisong PGR mate PGR pen along ka prek kichi ki bia so ke do dim an lapen kichi ki bia so aphan an voter list ta in khan enang po lapen alang litum ke do dim anta eviction claim enang po pusi litum arni wang thak thai litum kachisong labang so kam le alang li pachun thek rai lapen pachun et pulote kar biang long arat ke bang joka phan na me ning chi the thai si avilu ake hai Dr. Tuliram Ronghang phan anchot po lasi chuning rilo nili channel long penta lasi la puson thak nili arni pang na me la marjan mate video van verpo nang litum nang kelang don ta kenang sot la penang litum nang kelang don apota anang litum han churo parpik lo dom me thak me kardom korwang thu